Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Ассаламу Ӏалайкум. Ер кхайкарал да са хьона укх мехка бахача Ӏаршане тайпан наха. Тахан 26-ча марта, Магасе хьона вӀашагӀкхеташ, мехка къаман хьона митинг я. Цига чу хьона хьава веза хьона, 18 шу хьона даьнна, гӀаж лайза хьона, дӀаваха ма волаш ва хьона саг хьона. Ше вар хьона къаманца хила веза. Из хьона дӀахезачо тайпан наха юкъе дӀа-хьа доаржаде, кхоана цига хьона вӀашагӀкхеташ долаш хьона, из моттиг вӀаштӀехьаяккха. Из да са хьона.